May paoras po, king parokya na ning San Matias Apostol, kambening kaya kayong kura paroko, yamang Ronikaw. Ako po yamang Jason Canlas, ing kura paroko na ning San Pedro Kalungsod, kini po king Santa Catalina Minalim. Metong po karing parokya, kini king bikaryado na ning Kristong Hari. Babiya ko po, ing maya paoras kaya kayongan, para king kaya kayong mapulong banwa. Anting metong nga parokya, mapulong banwa, mitmo king grasya, king lugod, at pakalulo ning apong Ginoo kasaw ikakatang patulunan isan Matias. Kaya po ing buong parokya na ning San Pedro Kalungsod, manalangin para kin kaya kayong meto nga matagumpe, makabaldugan at masayang kapag masusyan para kay ni kaniting mapulong banwa anting meto nga parokya. Maya pa oras po kaya kayongan at God bless po.